Sheehan. O Matthew Thomas yn i'w hanner reoli. Gary Morgan yn cymryd drosodd ac yn ergydio i gornel Ucharhwyd. Dim gobaith i Danby tro yma. Pritchard ymlaen at Ashley Rwan. Rwan i fewn i'r cwrt. Sharples yn ei warchod o. Rwan ar ergyd oddi ar y trawst. Ac i gefn y Rhwyd yn dyblu mantais y derwyddon. Chweched gol y tymor i gyn chwaraewr yr hel Ashley Rwan. Branco a ras. Bale drwodd at Branco. Branco dydy ddim yn cael sefyll. Rodrigo Branco! Llygedyn o obaith yn hwyr yn y gêm i'r 10 dyn. Y bala tair, Bangor 2. Bale yn parhau, symud y Bale. Mae'n methu chael i mewn i'r canol, felly ergyd o bell. Fydd i on am ergyd o bell! Steffan Hillwood, chwip o ergyd o 20 llath. Bron a hollti'r Rhwyd. Kyle McCarthy wedi darllen hwnna'n dda. McCarthy, sgwar at Elliot Evans. Evans yn creu lle i hun i ergydio, nachi gol gan Elliot Evans. Yn gollwng yr ysgwydd, creu lle ar y droed chwith. Hyfryd. Danny Hughes. Sam Hart. Canol. Danny Hughes eto. Heibio i Sherborne. Hughes o bellter. I anelu y crymannu ddian arbennig o dda! Perffaith gan Danny Hughes. Yn curo Luke Sherborne. A fe roedd e'n gwybod yn iawn lle roedd e eisiau roi'r bêl na. Gwanta ddim yn y gyfle i Brobl. Brobl ar ergyd i gefn yr Rhwyd! Mae'n gweld lle mae'r golwr yn sefyll a mae o'n cymannu fo pwer a cywirdeb syth i gornel y Rhwyd.